Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Kali ini kita mau menuju spot mancing casting ini, Mas Bro. Nah, kabarnya ada spot mancing ini, Mas Bro. Jalannya menuju spot, Mas Bro. Nah, Mas Bro, kita nanti arah ke sana nih, Mas Bro. Oke, kita jelajahi dulu, Mas Bro. Informasinya ada spot mancing ini, Mas Bro. Casting, Mas Bro. Oke, kita coba datangin lagi, Mas Bro. Kita telusuri, Mas Bro. Udah separuh perjalanan kita hari ini, Mas Bro. Oke, lanjut. Oke, jangan lupa dukung saya kawan dengan cara like, komen, dan subscribe-nya. Oke kawan. Jurang-jurang ini Mas Bro, spotnya. Wih, wih, keren Mas Bro. Ini ada spot besar ini Mas Bro. Lanjut. Jatuh Mas Bro. Ayo, umpannya jatuh nih Mas Bro. Kita coba bawa media cacing juga ini Mas Bro, mana tahu. Itu sepertinya ada suara orang penambang Mas itu Mas Bro di sana itu Mas Bro. Oke, kita lanjut aja lagi. Beginilah Mas Bro, kalau daerah sini spotnya Mas Bro. Perjalanan jauh, naik bukit, naik turun gunung. Nah ini Mas Bro, kita di atas bukit ini Mas Bro. Nah, kita tadi dari atas sana nih Mas Bro, ini turun ini lagi turun ini Mas Bro. Pemandangannya indah bener. Dari mana? Oke, kita dari sini Mas Bro, kita coba dari sini Mas Bro. Keren kali Mas Bro, spotnya Mas Bro. Wah, gue lah spot mancing iki gini iki. Iya, oh iko. Oh, oke Pak. Pikir kondi. Oh, belum iko. Kerja iko. Siap. Oke, lanjut. Oke, ya. Embo enggak, orang pengen betul. Iku dompeng baru apa piye? Iya, dompeng awak. Oh, dompeng riko. Oke. Neng sebelah kono neng enggak lubang-lubang kono. Oke, sun sangat informasi nih. Oh. Bisa tukang isornya kereta. Iso. Oke, terima kasih, Pak. Ya, Mas Bro, kita udah dapat informasi Mas Bro, katanya di depan sana banyak spot mancingnya Mas Bro. Oke, lanjut. Kereta kita masih mogok-mogok ini Mas Bro. Karena baru ngeran ini Mas Bro, belum selesai ini Mas Bro, perbaikan motornya ini Mas Bro. Mas Bro, weh, turun terus Mas Bro. Weh. Wow, keren. Mantap. Sepertinya di sana ada spot nih Mas Bro. Kita akan coba ke sana nih Mas Bro ya. Yuk, cekidot. Di sana ada penambang emas ini Mas Bro. Ketahuan ini Mas Bro. Wih. Ayo, ketahuan. Rupain yang kene kerja nih. Wih. Hah? Urung aja dicoba sih entes tekan nih. Foto-foto siapa tadi? Hah, iki. Oh, iki kamera iki Mas Bro. Iki lho, foto anakmu. Oh iya, anakku. Iki. Ya. Bekerja ini mencari emas brilian. Wih. Dapat 1,5 kilo. Iki kayaknya bekas iki. Angkrem. Angkrem kenapa? Urus sama sini. Iki untuk main piro iki, Pak? Ini. Ya ini. Iki harus dicoba iki kawan, tapi nggak ada emasnya katanya kawan.
Kalau mainan GT ya kena kui nyekeli kamera. YouTuber apa piye? YouTuber mak. Hah? YouTuber. Apa anu e? Vanca Fishing. Panca Fishing. Ya tapi V huruf pertamanya. Pi. V ya. P. Enggak. Delok monggo kan. Oke, mantap. Kira-kira paten awak kasih like. Komen dan subscribe. Oke, mantap. Panca Fishing. Ini ada spot Mas Bro. Sederhana nih Mas Bro. Oke Mas Bro, kita coba spot mancing ini Mas Bro. Ini ada gambaran tuh Mas Bro. Kita coba lemparan pertama ini Mas Bro. Langsung keras sambarannya Mas Bro. Mas Bro. Woi! Right. Alhamdulillah Mas Bro. Strike Mas Bro. Keren. Mantap. Alhamdulillah Mas Bro. Jos gandos Mas Bro. Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro, strike kita hari ini Mas Bro. Kita pakai umpan buatan sendiri nih Mas Bro. Ini Mas Bro. Oke Mas Bro, lanjut kita mancing Mas Bro. Mudah-mudahan ada babon yang lebih besar lagi Mas Bro. Oke, jos gandos, mantap, lanjut. Kita coba pindah spot lain dulu Mas Bro. Nanti kita datang lagi sini Mas Bro kalau ada waktunya lagi. Oke Mas Bro, lanjut kita pindah Mas Bro. Kawan, kita akan berjalan lagi nih kawan, mencari spot lain. Mudah-mudahan kita dapat spot lagi kawan. Oke lanjut. Oke, kita coba cari ke bawah kawan spotnya. Mudah-mudahan ada kawan ya. Bismillah. Iki sing ngopo iki? Kono. Iya. Oh sing dinenekke iku. Iya. Oh sing mau ya sing ngombak-ngombak mau itu ya. Berarti saya semakin senang padangan iki to. Iya. Kono. Oh padake kok kaya pemetu iwake ngono. Kono neng lopo enggak? Oh neng. Kae lho lubang gede kok lho. Oh, sing koyo kono. Iki rambung doyong kae. Heeh. Iya. Ha iki nek lubang loro iki. Kene. Lubangku tambiyen. Iya, eneng kene. Kae ning isore nek. Sing isore nek gabang iki ngono.
Oh, ning ngisor sene gabange. Heeh. Tak rendam nek sing iki metu kok jengkol iku lho. Oh iya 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 iya. Maten iku gedine sampe iku. Sing sebelah kono? Ngeneng. Iku ngono lho Bang gedine ram, tapi engko nek tak dalan lagi dibalik kon sing sawit iku. Iya. Sing ketel cilik-cilik iku bagono. Oh, sebelah kono ning lopang pasti nih. Kan iku gedine omboe ram iku. Oh iya iya iya. Tapi sik ketel Sik ketel ya. kaya sing iso rampung sing resik. Cuma iki undane gak iso kok kene iku lho nang ditimbun iku lho rong diresiki. Oh iya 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 iya. Lagi meduk. Oh, apa niku nek dalan niku ya kan? Iya iku. Oh ya itu ada jalan turun ke bawah sana tuh guys. Nah, itu ke sana. Oke. Iku biko nih tembus rene iki kan. Ya tembus iku lengkean iku. Oh, oke oke oke. Tapi kan torope goyang-goyang kae. Iya. Oke, Pak. Oh, Lanjut awak ya mancing. Aman. Ya. Ngalah si mene urung. Ayo. Oke, kawan. Posisinya semak sekali, kawan. Oh. Yang kita datang ini, kawan. Tinggi sekali rumputnya. Mantap, kawan. Oke. Lanjut. Dari mana nih kita jalannya, kawan? Ada kayu balok, kawan. Allah. Semak sekali. Kita coba ke bawah sana, kawan. Oke. Tinggi kali, kawan. Katanya di bawah sini ada spotnya, kawan. Tapi kita coba lihat, kawan. Mudah-mudahan bersih ya. Bisa kita mancing. Jalannya dari mana nih? Waktu saya banyak sampahnya. Allah Akbar. Enggak ini spot ini. Di bawah sana. Hup. Mantap, kawan. Ada spot di sana, kawan. Tuh. Nampak, kawan. Aduh. Sepertinya di bawah sana, kawan. Tuh. Ada spotnya, kawan. Ayo. Di bawah sana, kawan. Tuh, kawan. Oke, kita akan datangi, kawan. Cari cemana ini ya. Ini, kawan. Spotnya mantap, kawan, tapi jalannya pun mantap juga, kawan. Mantap sekali. Wow. Merahnya cepat. Handphonenya di mana? Kok tinggal berapa meter lagi?
Hilang pula handphonenya. Kawan, gimana kawan? Alhamdulillah. Coba aja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhirnya ketemu juga guys. Handphonenya jatuh dari tripod. Di sini tadi. Nih. Hilang, jatuh handphonenya di bawah sana. Padahal kita tadi dari sini guys. Jauh sekali kan. Kita tadi jalan dari sini. Tiba-tiba HP-nya hilang dari tripod kawan. Aduh. Sampai bersih kita sampai sana itu kita bersihkan lokasinya. Capek sekali kawan. Kita nyariin handphone. Ini di sini tadi jatuhnya ini. Tuh di bawah sana. Padahal kita jalannya dari sini, kawan. Bisanya handphonenya jatuhnya sampai sana. Kita mau datangi spot itu kawan. Karena handphonenya udah ketemu, kita lanjut dulu mancingnya sebentar. Oke. Cukup menguras tenaga kawan untuk mendatangi spot ini kawan. Tadi kita dari atas sana kawan. Oke, lanjut kita mancing kawan. Mantap sekali kawan, baik sekali sambarannya. Nggak kerekam, mungkin nggak kerekam nih kawan. Sayang sekali. Ada suara kawan di hutan di sana kawan. Ayo kita pulang aja kawan. Kita mendengar suara aneh kawan. Kita di hutan ini kawan sendirian. Lihat kawan. Oke. Lanjut kita pulang kawan.